o te ofolo fatu I le awa ma le whaalo tele tawai I le swafa mana malo le tātou wali o Iesu whaola I le nei fo I tai a fau le sal nei le a se fulu Oketopa I le tātou whinga malanga le nei tau sanga lua afe lua se fulu maltasi wha malo I loutou langi matafi sul tātou tina su fo I le au whinga le venga pa ia le atua ma utou whalatua le vesenga o te akono ia mo loutou pa ia la silasi ia se ia o lamai yo tau wala o mani a mātou whanau ai le ngata I lea whatalo whatu fo I le uso kerusiano whafonga mamai I le ai tū ma le ai tū o le lalolangi le foi o tātou toi whata I lunga o ala leo tele vavave ia was tātou tāpua inga whatasi I le atua whafoi eilona vi inga a wā o ia toi whao popo I loutou sei fua ma sa mātou wala tātou te wha wawa I pēr lo tātou wala wina. Whatalofa whapitoa I o tātou tuatausi. Ma malu I o tātou ta māma tina mātutua. I taingane fo indisi o ngotia I whatawhangasangasa o le tino. Ia po le mafau fau foi. O nisi foi o whea ngai ma whanoanoanga o no le motia o mafutanga. Ma e pele ala I le wala au pa ia o tātou matai. Wha loi loutou on sai. Whawhitai loutou taliti ngā. Ma lo le whatotoa, te nane o loutou whatutua, ia ma loutou whalangolango pēa I le atua, wha malo sia I pēa I tātou I lona oli oli, mai selawa I teimi I tātou te vai vai ai. Ai o mai ala au pēle, se I o tātou tāpua I whatasiatu I le atua. Le langie, wa I mai au talinga, ona o tautala atua I lea. Le lalo langie, whalongolongo mai ai upo alo ngutu, a wau te vala a watu I le swafo I ova, I o tau vivi atu I le sili sili ese o tātou tua, se I o tātou tatalo. Lo mātou atua pa I ae o leo lo fio I le langi. Ia vi ia masanga vi ia pēa lo swafa ma malu e whaavavau lava. Vi ia lawa fio e o tangata kerusiano. Ma vi ia lawa fio e o tangata manu malo. O lau e kale sia mai mātou uma o e wa talitonu ia te oe. Mātou te vi ia lawa fio le atua. Le fwai wa sauni lau whanau I le tau langa osi o le nei tai au. Ia iai mātou uma le alofa ma le tō mau mai o lawa fio e ale loa ngang pa ia. Na nea ai senga aluenga a whaia nei. Ina ia sao ma le lei, ia ato toa e tusa ma le pa ia o lawa fio. Wa mātou vala au e ala ia e suke riso le ali faola. Amene. La se ti o tātou vivi le atua I lona vi inga o Sauniga, ua vivi lo Lotu.
O na se o tātou whanongolongo inisi o fionga pa ia o tātou o tua. O le a maua mai le whea ngai tuai le tusi o salamo. Ia se tusi tātou te mawhau whaulo loto iai. I le nei tai ao. Le tātou whainga malanga i le nei fo i tau sanga. Salamo e se lau fas fulma fitu. O te whaitawina le whai upo moa. Whangata i le whai upo e se fulma tasi. Tusi o le salamo e se lau fas fulma fitu. O te whaitawina le whai upo moa. Whangata mai le whai upo e se fulma tasi. Whawhonga maia o a fionga pa ia nei a le atua. I au tau vivi i atu i a ioa. A wai le leo na whaipe senga i lo tātou o tua. A wai matango fie e ono lava le vi inga. Lo ati na e Jerusalema e Iova. E wha poto ina e ia o Israelu sa tulia. E wha malolo ina e ia e ua loto momomo. E fufusi e ia o lātou manua. O lo whaitau lia e ia le au whai o whetū. O whaingoina e ia o lātou ingoa umalava. E sili lava lo tātou o lii. E tele lo na malosi. E le ma whaamatalaina lo na poto. E lango Yehova i e ua popua ngatia. A e lafa tuwina e ia. E wa mioleanga i e toele. I outou pepese atu i a Yehova i le vi inga. I outou whaipe senga i lo tātou atua i le kitara. O le ufitia le langi i ao. O le saunia le ua mo le ele. O le whaatupu le mutia i maunga. O le avatu i le manu vai whaala na mea ai. E whaapea foi le toro ai a le oreva. Pe a tangi i a te ia. E le fia o ia i le malosi o le solo whanua. E le finangalo ia i vai o le tangata. O lo finangalo i ova. I e ma te tau i a te ia. O e whaamoe i lo na alofa. Whaamanuia tele maile atua. I le tātou whalongolongo, ma le tātou whaitau. I lana fionga i le nei tai au. Tu mau mailo na nganga. Sanga whaamala malama ma whaamatala loto i ai tātou. A ia tu mawatu i a te ia lona vi inga. I nei lava i tuaso. Se i o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Nā si o tātou toi vi i le tua. I lona vi inga wa Sauniga e lau whaipesi.
Se o tātou whamau lalo I lumo le atua e ala I le tātou te talo. Tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua sili sili e se o le o le mana ma le malosi u malawa. O le o le vi inga ma le whane tanga. O le o mea umalawa I lungana malalo nei. O le na e whaia le langi ma le lalo langi ma mea uma o tumu ai. Na e whaia ia mea uma I lo mata I sau. O toi wha manatu mai e lau fionga pa ia I le nei tai au. Nā tura wha le langi o lau fio wa nā o lau fio lava. Lo poto malo wata mai. E te whaita wina ai whetū. Ma whaingoa ina ai whetū I o lato wingoa. O ia ngā ruenga uma le atua. Wa talama iai e le langi le mamalu sili sili ese o lawa fio. Wa whaalia e le vānimo nimo ngā ruenga o ao. E ao ai o na matau le tangata I a te oe. Ma to tuli ifo o na tuli vae I o luma. E tāpua I maifo atu I a te oe. Whapena se la ngona o lau whanau I le nei whoitai ao. A wawale masino o le mata lasi o lo alofa whaiwai. I aso uma o lo mata wola. Po o whea lava mātou te tepa iai. Mātou te vaia ma moli ma wina lo sili sili ese na wā. E le ngata o lo alofa. A wa whape nā I la wami o tonu. Wa sili sili ese lo whamaoni. E matua lo loto o lo le lei. O ai se a le fia vivi I a te oe pe a whaina te malama lama I e mea uma. Le ala leo le pūnu no o lau whanau I le nei tai au. O I mātou o au mea whainga aluenga. O I mātou o lau whanau I le lalolangi nei. O I mātou o e vala awina e mōli mau I a te oe malou whamaoni. O mai whatasi lau whanau I lunga o ala leo te le vavave le nei tai au. E mātou te whaia le nei tāpua inga I o luma. Mātou te avatu ma momoli atu I a te oe le nganga o le whawhitai. O le whane e nee ma le whamanu I a te oe le atua. A wā ua e alofa pea mai I le tangata ansala. Tō ai tau nuu le mātou whainga malanga I le nei fo I asfo. E ui nau lo lutia le whainga malanga lau whanau. E wha mai pepesi. Maisi uma whawhita uli o le olanga nei ua uma o na whailua mai e lau tuspa ia yaso amuli. Ai mātou te langona pea lo file mu. O lo mātou o saunga le mu I teimi uma o lo mātou wala. E lo whaitau lia o whetū ma o lato ingoa. O whailonga lava ia o lau pule au au. O whailonga o lau poto ma lo wata mai wa sili sili ese. Le atu wae whawhitai lo walofa. Wa e momoli mai so mātou wola. Ai maisi ele soi fua o lau whanau e kalesia. Ma lau whanau kerusiano o whafonga I le nei tai au. Whawhitai le atua. I au mea lofa fo ai fua I au wala ese ese. O au mea lofa I le tino.
o au mea lofa whaale loto. Mai se foi o au mea lofa whaale nganga. Mea umaia wa e foa i mātou te au na ina ai lau fio. Ai mai se ia mātou au na ina nisi o lau whanau puapua ngatia. O lo lātou o maua la mātou fisoaswani. Mātou whawhitai lene i awa noa wa e au mai. Tu whata si ai o mātou whamoe moe lene i tai au. E vivi i matapua i atu i lau fio lo mātou matai. Mātou whawhitai le ngā nuenga lo wa nganga pa ia. Tau to o lua ina i mātou i aso umalawa. Na te musu ina i mātou. Na te tīmai ina o mātou tangata. Na te tauto o lua ina lo mātou vai. Ai mai se lava o le whamalosi i taimi mātou te vai ai. Sili le whawhitai o nau Yesu Keriso. O lau mea lofa sili i le lalolangi. Na ngātu le lalolangi i le loloto puapua ngā whale angsala. Awa whaalamo le amoa i a te oe le tua. Na oe au wina mailo walo pelo Yesu Keriso. Na te lavea ina i mātou uma o tangata angsala. Ma ia mātou sa ili atuai i a te oe lo mātou matai. Mātou no nofo whaatalitali. Awa uma ona ia whetalai e toia fio mai. Ina ia avatu le tangata whātua. I le ola e whaavavau. Tu mawatu lai a te oe le tua le vi inga o le whanetanga. O le pule ao ma le mana umalava e whaavavau. Awa mātou whātu ese i lawa fio le atua. O i mātou o tangata anga sala i o luma. Tangata e se mea mātou te whai. Whamua o mātou tuina nau. Awa whamuli ma whātua nai lo fina ngalo pa ia. Mātou soli au polo inga uma. Wale ai se tasi e sao i o luma. O mātou le whamaoni o mātou walawina. Whātumutumu lima lo mātou wolanga lue. Wa ngai na le aiso mātou wola tapwa. Wapa ul tangata. Awa mātou whātou ese ia te oe le atu. Ina ia e whamaangalo ina mātou ang sala. Wa lava matatoe le toto pa ia o Yesu Keriso e sausawina ai mātou teito tasi. Ina ia sina i mātou e peo le ia sina. I lausi la whanga pa ia. Mātou wala au I lawa fio le atua. Na ia lilingi mai o manuia ia te mātou. Manuia o le ola ua whamangalo ina. Manuia o le ola ua alofa ina e lawa fio. Manuia o le tangata ua matau ia te oe. Manuia o le tangata ua whatua tua ma whamaoni lo walofa. Ele aise mea o ia mea ua ato o toa ai mātou le atua. E mātou te whamoe moe I loa nganga whamangalo. Whamangalo I nai I mātou umalawa. Na ia whafo wina le mafutanga ma oe. Ele ngata o le vāmala ua fio. A o le mātou vāta ngata I le lalolangi nei. Mātou whāto ese I lawa fio le tu. Ina ua mātou ola le alolofa.
Ina ua pu'u la mātou wa ai le sili ese o la ua fio ma lo alofa tu noa. O le ave ai I mātou o ni whaata e whaai lo atu lo sili ese. A wā wa mātou manatu whapito. Mātou te talitonu a lava matotoe le maliu Yesu Keliso. Lona sa tauro ma le oa ua au mai. E whaama ngalo ma whaama mai na il tangata. Ma toe sa ilia tua I le ola e whaama vau. Pe a whai mātou te whātua tua whaama oni. Mali liu atu ia te oe mai o mātou le anga umalawa. Whaamanuia mai lau whanau le tua il tāpua inga I le nei tai au. Lau au whainga ruenga whape foi lau whanau uma. Whamanuia I e kāle sia ma au lotu te tasi. Sia mātou e kāle sia au au I nofo ato I ina I le whono whatonu. Ia, tei nane le tua o māfutanga uma I tonu o le kāle sia. Whamanuia I le mātou mtanga ruenga. Whale sāta I tasi ma lau whainga ruenga o tofi. Ia, maise o le au ngā lulua I so se vaenga o lau ngā ruenga. Fo ai o ta mau a inga ia te I lātou mai mātou uma. Fo ai lo malosi. Fo ai le mawhanawhana I o mātou lotu. Awa mātou te solo muli. Aia mātou sā ngai ane. Mātou te ati ae. Lau e kāle sia. Pei whai o ne ati ae Jerusalema lo nupa ia. Ia whapea ona ia I mātou le lava nganga. Vea I mātou un tangata whainga ruenga whamaoni mo oi. So se tiute ma so se tofi. Whamanuia I mātua ma whanau titonu o ainga. Fo ailo sia ma lo tamau ainga I le ngata I le tino. Wha sili le nganga ma le mawhau. Pui ma malutia o tangata. Mai wha mai pepesi pe o na whea ngai ma le lalolangi le nei vaitau. Mātou maua pēa o puinga mai a te oelo mātou mutua. E ala I le afu o lo alofa o lo whapena o na si o mia ai I mātou. Whamanuia le tāpua inga lau whanau le nei tai au. Lau tuspa ia sa mātou whaitawina. Ia e whaamatala loto ia te mātou. A mātou mawhawhau foi lau fionga. Whetalai maia ai o mātou whanongolong. Whapupula o mātou mata ia fionga pa ia lau fio. Ia manino atili la mātou wa ai. I le sili ese na wao oe le atua. Whaoso fia ai o mātou langona fia tāpua. Mo fia vivi ia e ia te oe ia so uma. O le nāla mātou te talo. Tui nātu whaatasi la wa fio ma te talo I te tonu o mātou lava loto. Whaia I ailau whaasoa. Ia aua lava ma lo mātou whaatau anau. Ia te oe le vi inga e whaavavau lava. A wa mātou te talo e awalatu ia Jesu Keriso lo mātou ali whaola. Amene. Amene. O se mawhauwhaunga whale nganga mo I tātou I le nei tai au. Tō matau I nai. Ia le tātou whainga malanga I le ngata I le nei aso ma le nei foi vai aso. Ia whapena ina I toi masina ma toi aso toi o le nei foi tausanga. Nā maua se matua mai le tusi sa tātou foi tauina. Salamo e se lau fast full mal fitu. O loi le whai upo e whaa. Se wha upunga e wha pēr. O loo whai tau lia e ia le au whai o whetu. O whai ingoa ina e ia o lātou I ngoa umalawa. He determines the number of the stars. He gives to all of them their names.
I'm reading from the English Standard Version. O lo fai taulia e ia le au fai o whetū, wa fai ngoina e ia o lātou I ngoa o malawa. He determines the number of the stars. These are the stars in the universe, the stars which we cannot count, because we cannot even see beyond the reach of our eyes. Maile manatu au tū, o le atua, o lena te whaita wina ma whae ngoa whetū. The God who counts and names the stars. Last week we read from the book of Psalm 84. This is the second week in a row that we're learning, or I've been teaching from the book of Psalms. It is a great book. It is full of the richness of the nature of God and why we should be worshiping Him. If we look generally at the book of Psalms, 150 Psalms in there, Bible scholars have divided the entire book into 5 major categories, probably in accordance with the first 5 books of Moses, from Genesis to Deuteronomy. Most Bible scholars consider that kind of categorization of the book of Psalms. Part 1 of the book of Psalm is in accordance with the book of Genesis. Part number 5 is in accordance with the book of Deuteronomy, and 3 other books in between. But primarily, the Psalms are about God and His relationship to His creation. It's His relationship with the nations of the world. His relationship with the people of Israel, His own people, His chosen people, as well as His relation with those that believe in Him. So the book of Psalms is primarily about God. God and His several various relationships with His creation, with other nations of the world, His people of Israel, and His relationship with us, those that believe in Him. God is seen as a powerful God. Not only that, He is a loving Father. He is a God who keeps His promises and lovingly cares for His people. His faithfulness. The Psalms also reveal the hearts of those who follow Him, like David. King David wrote many Psalms, and when we read those Psalms, David has revealed to us what is in his heart. His faith and his doubts various times in the book of Psalms. He wrote about his faith and the things that he was doubting. His heart was full of those doubts. We also read about those with victories and their failures, and their hopes for the glorious future God has promised to them. And when we think about God, His relationship with us, we think about the same thing. We think about the aspects of our relationship with Him. Our hopes, our victories and our failures, our faith and our doubts. Those are the things that we face every now and then during our lives. In this book of Psalm, we meet all kinds of people in all kinds of circumstances. All kinds of people crying out to God, praising Him, confessing their sins, and seeking to worship Him in a deeper way.
In the book of Psalms, you meet the God of creation. Last week when we read Psalm 84, we met the God who feeds the birds in the air. In Psalm 147 we read today, we talk about God feeding the animals. These are all the kinds of very imaginations, not just imaginations, they are facts and they are truth. God feeds them all, and He feeds us too. Today we meet the God who created the entire universe. Psalm 147 talks about God creating stars. He counts the number of the stars, and He gives them names. He created everything that is there in the universe, all the planets, including the planet Earth in which we live. He created all the stars and everything that is in there. From our human perspective, stars can never be counted. And this is due to the immensity of the universe. We cannot even see beyond what we can see. The universe is far, far beyond. It extends far beyond what we can reach with our naked eyes. But Psalm 147 tells us that God knows how many stars there are in the universe. And regardless of how numerous they are, God knows all their names because He names them. This is so unbelievable. Isn't that why we have to worship God? The Psalms teach us to seek God with a whole heart, to tell Him the truth and tell Him everything, and to worship Him because of who He is, not just because of what He can give to us. He tells us to worship God. He is our creator. He is our sustainer, and He is our redeemer. When we focus our thoughts on God, we praise Him. We recognize and appreciate His love. The more we get to know Him, the more we can appreciate what He has done for all of us. God is all powerful, and He always acts at the right time. He is sovereign over every kind of situation that we can ever think of. His power is shown by the way He reveals Himself in creation. He reveals Himself throughout history, and He reveals Himself in His Word. When we feel powerless, God can help us. His strength can overcome the despair of any pain or any trial that we may have to go through. We can always pray that He will deliver, protect, and sustain us. Many Psalms are prayers asking God for forgiveness. God forgives us when we confess our sins and turn away from it. Because God forgives us, we can pray to Him honestly and directly. When we receive His forgiveness, we become intimate with God. We become loving people. God is also the God of mercy. We are grateful to God for His protection and His guidance every single day of our lives. God is also faithful and just. When we trust Him, His indescribable peace resides within our hearts. History tells us of His faithfulness. It endures forever. Therefore, we can trust Him in times of our trouble. When we know God and have an intimate relationship with Him,
It can eliminate any doubts that we may have, any fear that we may have, any loneliness within our hearts. Have an intimate relationship with Him. Trust Him. Al salamo e se lau fasful mal fitu e pe ona whaitawi. E au fia i le vaenga o salamo ua whaingoina o salamo vi inga. O salamo e momoli ai le atua foa le anganga ma le rota whaafetai o le tangata na foafoina i le atua. O salamo e whaalia ai le loto vivi o le tangata vai i lona atua o le puna oa o lona malosi. O salamo e whaailo atuai i le atua le loto whaane o le tangata ngasala. O na olo na alofa malana whaoltanga i ate. E whao sofia ngā nuanga i le loto vivi o le tangata. O na uaia i loa, matali sa paia le sili ese o le atua. O lona mana sili ese, o lana ami o tonu e le ma whatu salia. O lona alofa wha ngalo, ma lona wha maoni e fau pēa ia sa uma. O nisi o vaenga o le natura wha le langi o le atua. Ai toanga whai taul tu spaia, e te maua ia wha matalanga o natura ia ma winga o le atua. Wa mafua ia vi inga ma whaane tanga al tangata i le atua, o na o ia na whaia le langi ma le lalo langi ma mea o iai. O le whai wa wha lia le whai salamo e peru, le salamo e se lau fasu mal fitu, sa tātou whai tauina. Whai mai o le atua, na te whai tauina ma whai ngoina whetu o le langi. A whai o le atua na whai le whai tau piliona ma piliona o whetu o le langi. E le whasilingia la le poto ma le ata mai o le atua. Na te mawhai ai o na ia si la fia le a whai o whetu o le langi. Ato voi ma o lato wingoa. E matua winga e se le mea. Aulo whato mua lava upole. Whato pese e peru i lana vala au tangata Israel uma. E na ia lato vivi i atu ia i ova wae tau ona whaipe senga i ate ia. A wai mata ngō fie ma ono mea ia te ia le vi inga. O lota oto i nei ulua i upo le whaisalam. O le vi inga i le atua, o se mea e matua tala whea ngai. Ma ia a vea o se vaenga tā ua o tātou o langa, e na ia tātou whaia pēa ia souma. Se wa inga lau tele le salamulni. E aunga lava i le tūlanga ese o le atua. Ilo na wāwhea ngai malo na nua Israel. Wha mai wa ia toe fausia Yerusalema. Na ia toe whaafo isia mai le tāwheanga. Ma wha malolo ina e ia e upopua ngatia. Na ia whetalai o na tino mai leo lan fofanga. E wha longo mausitai lana i fofanga ia te ia. Na te wha mawalunga ina e loto maulalo. Na te wha maulalo ina le wa loto wha mawalunga. A mai wale whai salamo na te saunia mea uma i te tau mo le lalo langi mo na tangata. Na te whaamanuia i lana whanau. Ma fōa i atu i ate i la taulo na file mū malo na anga lele. E le ise atua e peo i opa, mo le mea moni lava lea. Mua na o ia lava e te tau o na tātou vi ia. Na o tātou vi ia atua se. Tātou vi ia foi ia, tātou lava. E nao le tua e au i eili vi inga. O le whai upo a vea ma aungol nei whi au whale ngang. Whai mai o le atua. O ia lea na te whai tauina ma whaai ngoa whetu o le lang. Whai tau o lo ta oto ai se wa ainga i le whoanga le atua i le vani monimo. O se vainga i le tele ma le mata lasi o le vani monimo na whaia i le atua. O lo a vea ia mea mamoli mau o le sili ese o le mana ma le poto o le atua. Na ia whaia ai le vani monimo ma mea uma o iai. Ti mai le whatipese na ia tātou vi ai ova ia soma. Ale mea moni.
E lena o tangata I loa vi I le atua. E vi I fo I vaenga uma o le foafoanga le atua. E vi I le lang. E vi I le vanimonimu. E vi I le au. E vi I fo I le po. On me moni lea. La alfa salamo wa tala mai le langi le mamalu o le atua. Fa alia fo I le vanimonimu le ngaluenga ona au. Fa mai o loo tau atu le upu le tasi aso le tasi aso. O loo fai loa fo I le poto le tasi po le tasi po. O loo mo li mau fo I mea na faya le atua, le sili sili ese o le atua. E o a fo I manu ma maa mala au, e iei au wala e faya fo I ala tovi inga. Tātou te loa awa le anwhitala Iesu I lau farsai o e na faya ane a Iesu, e na ia vavao le ala langa on so. I le aso na urfale wha tupu o Iesu Jerusalema. Poi men sao noanga Iesu ia I lato, o te fai atu ia te uto. A fai tau te le pispisa o, e ala langa mai lava o maa. A fai ua, fai tala Iesu e ala langa mavivi I maa I lona fio wha tupu Jerusalema. Ia o tātou I loa, e moni. A fai lai ma fai el fo whanga le atua o na ala langa mavivi I le atua. Ai si ala e whaafai ngatā I le tangata ola na whaia I le atua o na taula I le atua o na ola vivi. O se lui tau tele lea mo le tangata. E mai se I lātou e aunga te tā ma pā e o I whale o le atua. Manatu mua e le ngata le sila sila le atua I lan fuafuanga. E mawhai ona e whai tauina le te le ma le au whainga o ni mea tino mai pe a whai e lata mai ma le lei ma ato atoa I ailau wa ai. E mawhai ona e whai tauina le au whai o ni mea o lo e uina I lau lima. Ai a whai o se mea e mamao ma nimo nimo I lau wa ai e le mawhai ona e maua atoa lo na au whainga ma lona te le. A le se senga leo le vaai o le tangata ma le sila sila le tua. E ngata le vaai o le tangata, ai le ngata le sila sila le tua. E o a foi I masini vaai mamao ua fausia le tangata. E leo mawhai o na o lana vaai tuatu I tua oi matulu inga o le vani manimu. O loo wha solo pea o na fausia le tangata masini malo losi nei. Ai peita, e leo mawhai a o na o atu le lato malo losi le mea ngata mai ai le vani manimo, ma meo tumuai. E I leo ngā masini wā ai ma mao nei, le taimil nei ai maise tangata o lo lato whaia, ma tangata o lo lato whao ngā ina, su e ngā lau scientist o le vani manimo. O iloa manino ai al tangata, le matua lo loto winga ese o le mana o le na whaia al vani manimo. O le na whaia whetu, ma whai tauina le au whai o whetu, ma whai ngoa ina whetu o le lang. E lau po e peru o whao ngā ina il tusue. Salam. E whai loa mai ai, e le tua fo i le whai talia, e whausi ai whetu, ma ta ofila na fausinga o whetu. Na te whaita wina la whai o whetu, e ia te ia foile. Le a ia te tau, malana pole au au, e fausi ai. Ma tu uai I ona tu langa e pe ona iai le vani manimo. Pe au le au le sila sila le atua le whaita wina o whetu o le langi, a wao ia na whaia. Whaingo fia I le atua a wa ia fua ina, le umi o le lalolangi, ma le langi I le alofi o lona ao. Mo le maula al perfeta o Isaia. Mai a ia o ai ea wana fua tia le sami I lona alofili. O ai ea na fua tia le langi le anga o lona alofili. O ai ea na fua tia le ele o le lalolangi le fua fa of. O ai ea wana fua tia maunga I le fua fa tau tau.
I le vaia I saia e leisasi. Ua nā o le atua na te mawhai o na fuaina le vani mo nimo ma le langi maana fuafanga I le alofi o lona ao. Mai saia whauta o atu no oma. E tusa I lātou masina ma tā ua I se sina ifu. E whātita wina I lātou e peo le fuefu. Whauta na te si tia no tu tai e peisia I sina meani ni. O le sila le atua ma le vaai wha le atua I atu no oma o le lalola. Mua nā o sina ma tā ua. Ua nā o sina e fuefu. Na te si itia nuu e pei lava o se meani ni. Maisa ia o le atua, o ia le tie I lunga, o le whaatali o li o le lalola. A o eno nofo ai e tutusa I lātou ma se ni I le vaaya le atua. O le atua na te fofola le langi e pei o se ia mani finifi. Na te wha maa fola ina I fo I e pei o se fale ia e nofo ai. Malo anga ia le perfetto I se ia lewa ia whai atu I tangata Israelu. E watu lana wha maa fananga. I tangata Israelu. E le ngata I na ua lātou. E le ngata I na ua lātou fo I mail tā whianga. Ma pua ngalo lātou whia ngai mai lātou tā whianga. A e toe au mai I lātou e le atu. E toe au mai whaatasi māti na e ina Jerusalema e le atu. A ia o lātou mautinoa, ma ia lātou I loa mamala malama le lei, il tua I ngā tua o loo iai lo lātou tua. O le atua na te fua ina le langi ma le lalolangi I le alofi o lona ao. Fai mai o le vā o le lima matua, ma le tamatama I lima, o le sila na le atua I le langi ma le lalolangi. Ai tanga I ane lo lima ma e fuaina le umi o le vā o lo lima matua ma lo tamatama I lima. O se mea puul ma whaatau vaa I lau vaai. Ai whapenane la I titi o le langi ma le lalolangi le sila le atua. O le ala le whaingo fia I le atua o na ia whaita wina whetu, ma ia wha ingoa ina I lātou. Lua, o le wha moe ma wa lunga o le atua. Ina ia whaola ina le tangata. O lon wha moe au tū lea. O le fina ngalo le atua ina ia talitonu ma wha tua ma wha moe le tangata ola ia te ia malona mana. O na ia avatu le tangata ola na ami o tonu. Ina ia tau ami o tonu ina ai o ia, ma whaola ina ai le tangata ansala. A le mele o lo tupu le larolangi. I le wasenga o scientisti al vani monimo e peo na utaua. O to telo I lātou e leon kerisiano. E leon tangata e talitonu I le atua. E wa vea lātou ngā luenga su e maala wa lātou talitonu iai. E aile mana ma le poto winga ese. Na ia whaia mea ia o lātou vāwa ai. Ma maofa ai o lātou mafofau. Wa vea la lātou ngā luenga wha scientisi su e le vani monimo. Wa li iua ai o lātou loto. Ma I se tangata sa le talitonu I le atua. I le tangata ua whātua tua. Ma ua vivi I le atua. O loo wha matala e le whaisalamo le nātura alofa o le atua I on tangata. O loo atangi ai le tumua I tutusa o tangata uma I lana silfanga. O loo tā ua le toi ati na I Jerusalema ma le toi wha poto ina o I lātou. Sa I le tā whianga. Ai le ngata I lea o le ua wha lia lo na alofa lawe ai. Ie o maua I pua ngā I se ese o le ola nei. O ma tianga o le tino, o le mafau o ma tianga o le nganga. O tupu ai le whememe ai ma le mautonu o tangata. O manino ai o le atua o le fomai o fomai. E tele lona malosi, e le wha matala ina fo I lona poto. E le ma wha matala ina le roto o lona alofa.
O lona au lawe aina te taʻitaʻina ma lawe ina ai tātou I taimi whaingatā. Taimi tātou te vai ma tau te vai. Na te tau aveina I tātou I le alofi o lona au. O ana upu whaamawhana ia I lona nuu. E ala I lana perfecta o Isaia. Ma Isaia whaauta wa o teia lo whaatusa I o lima. Behold, I have engraved you on the palms of my hands. O le whainonga o le tū maupea o le tangata I le whinangalo alofa o le atua. Na manatu le nua Israelu ua whaangaloina ma tū lafo ina I lātou e le lātou tua. A o lātou whaaunu ua I Papilonia. Peitai. Whaapeo na le whaangaloina I le tinalan tama. Whaapea na whoi na le whaangaloina I lātou e le lātou tua. E taimi e whaapea na ai o tātou langona. Ma tātou manatu wai wa tū lafo ina I tātou e le tua. Mai se lava I taimi whaapea nei. Wa fia I tātou I whaamai ese. E mai se o mea tutupu I le natura. O tātou manatu wai wa le manatu mai le tua. Tātou manatu wai wa le tua wa tū lafo ina I tātou e le tua. O tātou manatu wai wa tali mai le tua I. O tau I masui ona o tātou ang sala. E o tātou le manatu ane lava. Pe le wa mafua on tātou whea ngai ma puapua ngā. Ona o tātou la whai mo ese mai le tu. O whaupo ono o le tusi sa tātou whaitawin. O loo whai loa mai ai. E o whātasi ale a lofo le tua I e o puapua ngā tia. Ma lana whamasinonga I e am yoleanga. O le lapata inga mo tangata uma ina ia no fouta I le matautia ma le sili ese o le tua. Il fai upo e fitu e o le iwa o lo toe wha losi mai a il fai salam. Ina ia pepese tangata uma I le li I le vi inga. Ia whailo ato I pe senga lona mamalu. Ma lona sili ese a wae le aise e tangata e tusa ma le atu. E le aia se isi e tusa ma ia. Wana o ia lava. Wa whaalia I le langi ma le lalo langi ana ngā luenga mamana. Pe o na ufitia le langi ao. Ma Sauniga le ua mo le ele. O ia whaatupu le mutia I maunga. Ma avatu I le manu vai wha ma le o reva la mea ai. Whai longa leo le atua fua ola. Ma tausi ola. E le fia o ia yala o le tangata. O e wha moe lo lato lava malosi. Au ale mea tonu lava lea na tuli ai Israelu. Ma wha ta whea inu esi. Ai fia o ia. I e ma tau ia te ia. Ma wha moe lo na alofa. O fōlinga alofa ia o le tua. O le na wha ingoa fitu. E pe ona ta ua el whaisalam. O le tua e mamao. Mama nino la na sila I tangata uma. E leise tangata soifua na te mawhaia. O na whaitau ma wha ingoa le whaitau piliona. O fitu o le langi. E a whai o leo whai maile whai salamo e Peru e ma whaia e le tua o lona wingala. E matua sili e se lava oi. E le whaatu sa lia I se tasi lona poto. E le whai longa tangata le tua wae pele ia te ia tangata. Na ia whaia I lona lava whaatu sa o lana whanau. Whapea fwoi mea uma o lana whafuanga. Whapea ona ia whai tau lia whetu ma whai ngoa. Whape nala na sila I o tātou tangata. Ma o tātou o langa. E o a fwoi o tātou mawhutianga e le lilo I a te ia. Olona winga. A o tātou te popole I se me tasi. Pa wao lea. Ia tātou whamoe moe I lona alofa. Ma whatua tuai I lona mana. A o tātou walo atu I lava singa o nei fwoi vai aso wa tātou savalia. Whale whainga aluenga. Whanau. Tāpua inga mau nai o tātou mātua I maota malawa. Mai se foi lātou uma o whātou to lia ngase ngase.
tino ma le mafu fau. Wha manatu mai e fionga pa ia le tātou wali il nei tai au lena wha ingoa fitu. O ia lava o le tātou malu. Na te letu lafo ina i tātou a wao lona alofa. Wha vau lava lea. Ale mele au ai ona tātou vi ia ma wha manuina lona swafa yaso o malau. A wao le tātou wali o Yesu Keriso. O le fetua le atua. Na awina mai le lalolangi ina ia popula mai ailo na malama lama mo i tātou uma. Tātou a whano i le angasala. O ia lava lea ua whaola ina i tātou i le mana o lona sa tauro. To e tu mai le tu unga mau. Ma ua sulu i ai tātou uma i le tala le lei o lona alofa tu noa. Ia tu mawatu i a te ia le vi inga. Nei ma se ia o i le whaavavau lava. Amene. O la tātou whahi o le Sauniga i le vi inga wa Saunia mai.
tātou Sauniga Lotu nā mō nei tai ao. Ia watu ai ma mō ngā lofa I tātou ekalesia. Ia wāo tātou a ngātu nei foi vai aso. Ma ngā luenga o nā whenga iai. Pui ma malutia pēr I tātou I aoanga le leo tātou matai. Ia mai wha mai e pē o na whapena o na hongo tia ai. Ia le soifua ma le tātou wola I le nei foi vai tau o le tausanga. Ia matuai ma mo ngā lofa I o tātou matua tausi. Ia ma le pa ia le silasi o tātou e kālesia. Ia autou maua se sapati file mū I le awai mai o le tātou matai. Whapena I le nei foi vai aso o tātou savalia. La tātou whai o le tatalo. Ia tō mawatu ia te oe le vi inga o le whane tanga o le pule ao ao ma le mana umalawa. Nei ma se ia o le whawa vau. Mātou wala au I lawa fio le atua I ala I le awai mai o loa nganga pa ia. Na ia whātupu manatu ma whātupu langona ia te mātou. Tai tō lua ina lo mātou vai vai. Mai sei taimi mātou te tau te vai I le ola nei. Ia I lunga lau I mātou malau whanau kerisiano I le lalolang. Le alofa sili ese o lawa fio le atua le tamā. Le alofa muti vale o le mātou o lio Iesu keriso. Ia mai se o le mafutanga whai pēr malau lava ngang pa ia. Ia I lunga ia te mātou nei ma se ia o I le whawavau. Whawavau lava. Amen.